ГъалгъатӀиссар МахӀачкъала. Ассаламу аьлайкум, ххирасса лакран миллат. Студиялу микрофондалу чӀявурана Издаг Мамаева. Режиссёрнал пультра чӀявур Светлана Саидгьусейнова. Буслай бурцӀусса хабарду. Цал кутӀанумиву бумуния. Дагъусттан Республикалу бакӀчинал кайлуй шиннаралу тӀайла дуркӀунни республикалий низамни хвчаншиву дурччуврин ва муьхчансса шагьрутӀисса программащалу дурин хасдурусса заседания. 2015-ку шинал цалччил мурдачӀи шининсса ккертӀен бувну Дагъусттан Республикалия депортировать бувну бур, яни ликъан бувну бур 856 инсан. Утти виннай ва цинниннай гьартарзану санну. Дагъусттан Республикалу бакӀчинал кайлуй шиннаралу тӀайла дуркӀунни республикалий низамни хвчаншиву дурччуврин ва муьхчансса шагьрутӀисса программащалу дурин хасдурусса заседания. Микку хӀазбунни хасну ххуллурдий муьхчаншиву дурччуврин хас бувсса масалартту. Магъсса шиннардий ххуллурдий хъанахъисса апатӀру гьарзахьуну бур ацӀлий. Мунил сававгу так цавайшиву пӀирттал бакъарчча ххуллул правилартӀен бувну къазаназисса ххуллулсри бур увкунни Рамазан Абдулатиповлул. Хъирур хӀазбунни «Муьхчансса ДагъусттантӀисса» проектщалу дурин масала. Совещание къуртал дуллай республикалу кайлуй чина чӀурчӀавдунни ххуллурдий низамлиян дуллали миннан дишайсса ача лахъдан архьиншиврими хъисвагу хьхьичӀун бурувгун Заданбикирив ккаккан. «ИнсантӀисса» Дагъусттан Республикалу диндалу сакин шиннар дашалсса дяхӀурал ва асламусрал тархъаншиврул комитетра чӀалсса дакӀцӀимилул фондрал тӀайла дуклай дур «Дуки гьачӀия хӀирсагу къатлувунтӀисса ахӀвал» кӀуласса инсантуврансса акция. Му тӀайла дуклаккиссар бусурманна яла хьхьичӀуннур байрамну хъанахъисса Ураза байрамдалул хьунин. Кумаг бантӀиссар 450 кулпатран. 2015-ку шинал цалччил мурдачӀи шининсса ккертӀен бувну республикалия депортировать бувну бур, яни ликъан бувну бур 856 инсан. ДачӀи шинал мутталий миграциялу сияхӀрал лавсуну бур 45 инсан, яни 8 процентрал дукӀунияр лагьсса. Аьрасатнал Федерациялу миграциялу управлениялул Дагъусттанниза къуллугърал зузалт мудан гуйлу бавцӀун буссар граждансса дакъа зузисса ва захӀмат булалисса инсантал ялули чин баван мурадрай. 2015-ку шинал цалччил мурдачӀи шиниву тӀайла бувккуссар «Нелегал маршрутка», «Нелегальный мигранттӀисса оператив профилактикалул операциярду» чӀурчӀавдунни Аьрасатнал миграциялу къуллугърал Дагъусттаннисса управлениялул начальникнал заместитель Рамиз Букаровлул. Аьмну халдирхьуну дур 1840 объект. ХалбигьавртӀен бувну ялули чин дурну дур 86 преступление, миннул хӀакьирвасса материалу уголовный делас ккуданшиврул хӀан дурну дур судрай. 40 хӀукмулин бувну дирхьуну дур ацӀния 4 миллион ва 240 000 къуруш арцун дияннинсса аькӀрай. Агар чил билаятирттайсса инсантуврал административ низамлилалисса ишру бухьурчча, судрах ихтияр дусса дур му гражданинли хъанансса хӀукму кьамул бан. Паспортирдал отделал дуврил хӀасиллу дулалисса ихтилат бунни управлениялул начальникнал заместитель ХӀусан Зульпикьаровлул. Цалччил мурдачӀи шинивущаллу бувну бур 862 996 паспорт. ЧӀумуйсса ялапар хъанансса ихтияр дулалисса документру бувну бур 615 инсаннахьун. ЧӀявумий чӀумуй ялапар хъанан ихтияр дуларратӀисса документрал хъирив бучӀайсса бур Азербайжаннал, Туркменистаннал, Украиннал, Къиргъизнал, Узбекистаннал гражданинтал. Нанисса шинал дачӀи шинал мутталий Аьрасатнал Федерациялул Дагъусттанниза миграциялу къуллугъралщаллу бувну бур 22 692 загранпаспорт. Июльданул 6 хьунни Имам Шамиллул цӀанисса проспектрай Жума мизитра райондалий МахӀачкъала шагьрули тӀайла буккандиссар байрамдалул хас бувсса республикалу шарвалил хозяйстволул дукящиялул ярмука. Ярмукалий къулайсса багьрай бикӀантӀиссар балугъ, дикӀ, нущи, ницӀ, ахъ, ахънилсри ва чӀярусса цавимийгу дуки гьачӀия. Байрамдалул хьунинсса ярмука тӀайла буккаврил агьаммур мурад республикалул агьали къулайсса багьрай дуки гьачӀиялурщаллу баву дур. КӀулсса зат буй чӀявусса хъун къуллугъчитувран личӀи-личӀисса хьуна бакьавурттай багьлул ххирасса затру пишкаш дувайшиву ва дуллан бикӀайшиву. Мукунсса ишрал хӀакьирав Аьрасатнал президент Владимир Путиннул къадагъа дирхьунни чиновниктувран мукун кьамул дурсса бахшиширттал ялув. ЦӀакусса хьуна бакьавурттай федерал чиновниктувран, губернатортувран дулалисса пишкаширттава миннаща мухълай бур кьамул дуван тӀутӀив ва канцтовар. Агар 5000 къурушрай ххирасса зат пишкаш дуварчча, му аьркину дур 3 магьантлул мутталий акта дурну тапшуру дуван паччахӀлугърал хазналу. вун. Агарда пишкаштурнур цанна хъинну ххуйдизлай духьурча, муна шибухъилай бур 2000 мутталий муцанна машина сункун. Рахва миллион хишалагу 200 аькӀлун дуллунни уттинин хӀан хӀарчӀун автомашинарду бачин буллай бирив миннал. ХӀангу хӀарчӀун автомашина бачин буллай биривсса шофёртурай дирхьусса ачӀа судрал хӀукмалин бувну ласлайдур приставтурал, ГИБДД-лул инспектортуралгу кумаг бувну. Агарда дирхьусса ачӀа цила чӀумал къадулларча, му кӀункӀу уллай ур административ тяммихӀрайингу, яъни дирхьусса акӀ илий дуллай балай бур. Бухъилай бур ацӀнян-ххувахӀантилийсса дуснагу уван. Шин дайдихьулай шухьунай шан тушлий рахцалийсса ва Дагъусттаннайсса инсанан къабучӀи буллай бур республикалул кьатӀув хӀан, цайра дирхьусса аькӀлул бурж къалавхуссаксса. Ару туший кьуняй-мяя инсанай тӀурча аькӀлул бурж лахълай ур цува зуйсса кӀантурдая харжирая духьлай. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал кьамул бувсса 2012-шинал августрал мянний 265 шимму номерданнулсса хӀукмалин бувну чӀявусса гӀужру бусса ахӀвалданул кӀваласса цалчинму классравунанийсса гӀучӀаран кумагран дуллан дийдур 2200 арцул. Мила сун шиърул агьалий багьу-бизулул ва социальныйну бурччаврийсса байсса управлениелин биян бан аьркинну бур ялавайкицлавгусса документру, цалчин гӀурчӀ баврил чагъарданул копия, цачӀу ялапар хъанахъавриясса справка, гӀурчӀдананцӀсса школалайсса справка, нитти буттал паспортирдал копиярду, гӀурчӀал нитти буттал страховой свидетельствардал копиярду, хӀарцан нитти буттал махсса 500 зурул мутталий лавсусса харжирал справкарду, пенсионный фондрал распечатка пенсия ласласи миннал, ташулул чагъарданул копия, цаннайцанни нуппу ивкӀун ухьурча ивчӀавриясса свидетельство, агьалий социальныйну бурччаврилсса байсса управлениелул распечатка гӀурчӀансса пособие лаславрил къаргъаланул, зу къазицанни нуппу бухьурча миккасса справка, шяраваллил администрациюлайсса справка къази ушивриясса, агьалий давурттал шаллу булалисса центрданиясса справка, налукӀирдал органдалайсса справка. Укунсса документругу баватӀуну бучӀарча агьалий социальныйну бурччаврилсса байсса управлениелин цала кӀанту кӀантурдайсса цалчинму классравунанийсса гӀучӀаран дуллан дицар кумагран 2200 арцул. Мубараксса Рамазан зуруй чирилунсса дава дувни чӀайнал жамятрал. Хьи чантрайва бакӀра-бакӀрах баян буллай занайби гӀалхӀят кьини хьунтӀисса субботникрая культуралул зуцал Алхасавасса гӀалхӀят, гӀалхӀят кьини шала чӀайнал жамят бувккунни хӀатталлий лагмасса чапарищу. Му кьини субботникрайин укъа-уккусса инсан ахъая, хӀатта сакъатлува кӀикӀивма бувккуну бия. ХӀатталлив лагма школалул чулхасса ва лулттусса чапарищун цӀакь дувну дур 500-800 метралул манзилданий. Субботникрай мукунма бувккун бур хъамидушру МугӀирташа, Судаева ПатӀимат, Алхасова Салият, Умарова Зухра, Жамалова ХӀабибат, ХӀамзаева Загьидат, ГӀабдурахӀманова Камилат. Миннул хартӀ дувни шала хӀатталлий лагмасса уртту, дартӀуни миккусса чапаши буртту. Цаннай цӀа дурну цакъа итансса ахъая, цинявпагу зий бия кӀирисса бургъих къабругун. Я Рабби, я Аллагь, вах хирасса чӀайнал жамят, вах хирасса Рамазан зуруй дурсса ххуйсса даву зун чирилунсса хьуннав. Цинявпагу дакӀнийсса мурадру бартлаганнав. ЛивтӀу минналгу аьпхӀа баннав, алжаннул хари баннав. РугӀру цӀукӀсса харкъав хьухьунссар цахра дурсса айкьалулухлу. Субботникрай яла бугьарамий бия Сутая Ибрагьим-Халил, Маммая Жабраил, барчаллагь миннангу, цинявнангу. 2015-шинал мартрал 1-ни шухьунний гужравун дурхуссар Аьрасатнал Федерациялул аьршарайсса кодексрав дурсса даххана шиннарду тӀисса кӀанттул самоуправлениелул органнал аьршарал участокру дулаврил низам даххана давриясса закон. Аьршарал участокру ккаккан даврил низамрай кьамул бувну бур статья 51. Муниву ккаккан дувну дур аьршарал участок дусса кӀанттул схема дуваву, ягу участокирдал дазурду ккаккан дуваву, гай дусса аьршарал кадастранул пландалин бувну. Аьршарал участок ккаккан дурсса хӀарца схемалий ккаккан дувайсса хӀарца участокрал лагру, кӀира-шанна ягу хишаласса участокру дусса чӀумал миннул номерду ккаккан бувайссар. Аьршарал участокру дусса схема хӀадур дувайссар аьрши планировать дуван кьамул бувсса документирттайн бувну ва аьрши ишла даврил ва къатри даврил низам дурурччуну. Аьршарал участокру дирхьусса кӀантурдал схема хӀадур дуваву шаллу дайссар паччалугърал властрал исполнительный органнал ягу кӀанттул самоуправлениелул органнал, цахьуннагу ва кодексрал зувиллай 90-чимму статьялув ихтияр дуллусса. Аьршарал участокру дусса схема хӀадур даву бухъайссар гражданиннаща ягу юридический лицордаща торг къадурну ва шаллу дуван. Дагъусттан Республикалул жагьилтурал министерстволул ва Къумтар-Къалал райондалул жагьилтурал политикалул ва культуралул вакилтав хьуна бавкьунни Аьрасатнал УФСИН-далул Дагъусттаннайсса управлениелул 8-чимму исправительный колониялуву дуснагъбун миннашал. Хьуна бакьаба хьунни жагьилтурал ник тарьякрин къаршину бисса акциялин бувну. БатӀаву тӀитӀлай учреждениялул начальникнал заместительнал буржу чӀумуйну биттургулалисса Шахбан Магьдиевлул барчаллагь увкунни жагьилтурал министерстволул вакилтурах. Оьрмулва аькъкъай кьайсси инсан акъассар. Амма цинуьнах дуссар тӀайласса хулин уккансса сандва каши. Оьккимур тикрал къабансса ва хуймунин бучӀансса. Наркотикру тӀисса душманаяр хув хьунсса, увкунни жагьилтурал министерстволул профилактикалул программалул отделанул консультант Юсуп Хӏусейновлул. Хъамал ялтту бувккунни дуснагъбун ми бусса кӀантурдал халдунни спортал площадка кӀул хьунни ми ялапар хъанахъисса шартӀирдашал. Дуснагъбун миннах насихӏят бусласисса наркотикирттал, хӏянттил, пӀапӀрусрал зарал данайсса ихтилатбунни профилактикалул программардал пишакӀар эксперт, армрестлинграл чемпион Мухӏаммадрасул Гӏалиевлулгу. Дагъусттаннал сихрал театр хьуртту хьунни Литвиянаву тӀайла дуклаккисса дунъялул халкьуннал театрдал фестиваль данай. Миннал кӀакканбунни «ЦӀулитул хъуварал кӀуьлмул», яни «Тайна персиковой косточки» тӀисса спектакль. Укунсса культуралул форумирттал кумаг булалиссар миллатирттал дянивсса арарду хьхьичӀуннай дан. Утти кутӀану спортрая. 25 вилаятрайсса 6000 нирххишаласса спортсментал хьуртту хьуссар Бакуй хьусса Европанал тӀуркӀурдал бясчал данай. 250 мутталий най буссия бясчал медаллал 235 комплект ласун. Кьува журалул спортрал бясчаллаву вай тӀуркӀурдай ялачӀарусса медаллул ларсунни Аьрасатнал спортсментурал. Цинярдал 258 медал, минну 89 медал мусил, 40 арцул, 43 чарвитӀул. Хъирив ялачӀарусса медаллул ларсусса Азербайжаннал командалул Аьрасатналсса нир Сайки Шамилину ччансса медаллул хъанай дусса дур, 51 медал. МахӀачкъала шагьрулий «Труд» тӀисса стадиондалий най бур Дагъусттаннал халкьуннал занзай кубокрахул хьусса республикалул регбилул турнир. Бясчал дану сакин шинна чину бур Дагъусттан Республикалул регбилул федерация. Укунсса кубок уттинингу тӀайла бувккуссар жула республикалий цалчинсса кубок хьуссия Къизлярдай 2016 шинал. Вах хуллухъ турнир данай хьуртту хъанай дур республикалул шагьрурдайсса ва шяраваллавасса мяйрай кьуькӀва. Турнир шадлугърай тӀигу тӀивтӀуну хьуртту хьун бувккусса спортсментурал цӀулуши учӀа, увкунни Дагъусттан Республикалул спортрал ва физкультуралул министр Зейнал Салавтдиновлул, Дагъусттан Республикалул регбилул президент МахӀаммадрасул Исаевлул, олимпий чемпион лачӀун укку ХӀажимурад МахӀаммадовлул ва машгьурсса лачӀун укку МахӀаммад Маликовлул. Дагъусттаннал закканттай укку ТӀларатӀай райондалайсса Муслим ХӀажимахӀаммадов хув хьунни Сербиянаву хьусса дунъялул халкьуннал дянивсса турнир данай. Аьрну турнир данай хьуртту хьун бувкӀунбия дунъялул 24 вилаятрайсса 250 закканттай укку. Хув хьусса спортсмен убрат хъанайуссар МахӀачкъалаллал боксрал академиялаву Рашидбек АхӀмадовлул кайлу шиннаралу. Турнир данай 46 кило кӀушиврай Дагъусттаннал спортсмен увккунни Шамила. Шамилагу вах хув хьунни Сербиянал, Шотландиянал ва Армянал закканттай буккултраяр. ХӀажимурадлул пикри бур агъу сурай Великобританиянаву хьун тӀисса дунъялул халкьуннал дянивсса турнир данайгу хьуртту хьунсса. ТӀайла ба цӀучӀаву чину жула республикалул закканттай уккун. Утти укунсса баянбаву. Июль зурул 21-ний МахӀачкъалалий филармониялул залданиву хьун тӀиссар машгьурсса композитор Мазаиб Шариповлул сакин дурсса лакрал балейчитурал концерт. Вах концертрай хьуртту хьун тӀиссар 2002-2013 шиннар дийшуну дах фестиваль данай балай увкуну цалчинсса кӀанттугу бувгьунуги хунбай тамашачитура хьхьичӀун къабулккусса балейчитурал. Хъамал гьисяврай шикку хьуртту хьун тӀиссар Карим Кадинаев, Израиль Мирзаев, Ильяс МахӀаммадов, машгьурсса опералул балейчи Къасим Къасимов. Концерт дайдишин тӀиссар сят 2:30 минут хьусса чӀумал. Билетру баххлай буссар филармониянул кассалий. Билетирттал багьа 550 къуруш. Концертрал хӀакъирал цӀухху буссабану гӀвиччан букьан тӀиссар ва номерданин: 502-53-83. Жу буссарду цӀусса хабарду.